Asik. Ah, ko dek ka mamburuan apo mah sanak, tepat janji. Ah, lah jam 12.30 subuah. Ah, merdeka lah. Oh, nan dijalani. Dikecekan parasaian ndak lo di sanak. Kalau baruntuang awak namonyo ko mah. Umua panjang. Awak sehat. Ah, ndak nio susah kan. Ah, tetap je bausaho kareh awak. Ko lah koleksi produksi awak ko banyak. Kalau di Instagram Gusti_Royani79 lah banyak koleksi. Ko ampia seluruh Indonesia ko sanak. Awak masker awak tagok model sabanta tu. Kareh. Yo, sampai ka Aceh bagai tu. Aceh Jaya kan. Ko daerah ma ko? Daerah Morotai nyo pengen tulisan ketek. Nah, alhamdulillah. Ini sekilas karya kami. Yang banyak hasil produksi kami posting di Instagram Gusti_Royani79. Ah, tu banyak koleksi kami tu. Ah, mulai dari krukat, macam-macam. Tuh. Yo, balai sanak. Ah, awak pengen lebih baik jo kan. Urang nak boto, boto lo, urang nak Honda, Honda lo. Ah, tu yo usaho yo labiah kareh saketek kan. Labiah, balabiah usaho saketek daripado, yo, baitu lah kiro-kiro ya. Nah. Tu lah jam bara tu? 12.30 kan? Biaso samo je jam kan? Nah. Ah, tarimo kasih dunsanak manyaksikan salangkapnyo. Oh, selamat datang di Instagram Andi Khalifah Minangonesiawi. Juga selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minangonesiawi. Selamat datang juga di akun Facebook Pangulu Marapak Alam. Ya, terima kasih banyak saudara-saudari semua. Selamat istirahat. Semoga umur, ya, yang kita jalani hari ini menjadi dicatat sebagai ibadah. Ya, begitu saja ya. Terima kasih banyak. Selamat istirahat.